ดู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 ลืมเซตเซตพื้นที่เล่นเกมอ่ะละวันนี้วันจันทร์แต่มาไลฟ์ได้ยังไงงงเลยใช่ไหมล่ะนั่นแน่นอนอยู่แล้วเป็นเพราะว่าออฟฟิศหยุดถ้าไม่หยุดก็คงไม่ได้มาโอ้ยเก้าอี้อยู่ไหนเนี่ยหาก่อนแป๊บมาเราใช้เก้าอี้นอนเล่นชิวๆน่าจะได้ที่แล้วเราสืบจบไปเควสหนึ่งสืบถูกด้วยอย่างไม่น่าเชื่อนะเป็นคดีชู้สาวฆาตกรรมชู้สาวรอบนี้ไม่รู้จะออกมาอีท่าไหนเหมือนกันลุ้นเหรอโอเคกลับมาแล้วความเดิมตอนที่แล้วเหมือนเราจะได้รับภารกิจมาจากพี่ชายของเราให้ไปสืบคดีอะไรสักอย่างหนึ่ง My archive. I can always consult with it if needed. Holmes, please call a cab while I pack my suitcase. We should be late for the train. เอาล่ะต้องขึ้นรถไฟไปต่างแดน Watson, I'll hold a cab for us. We leave in 5 minutes for the station. 1 week later โอเคเราย้ายพื้นที่ Written on the rail สถานีรถไฟ It's time to complete operation เอามันกดได้เลยนี่หว่าจะรอทำไม What a gloomy night. It was warmer inside the waiting hall. Since the station master told us that the train is about to arrive, we should not have to wait very much longer. Yes, at last. Attention! The train is arriving at the station. Please stand well away from the platform edge. I'll take your bags and your blasted archive suitcase. โอ้โหเยอะอุปกรณ์ก็เยอะ But, Holmes, the headlight. It's faded away. Something is wrong. I can't hear any sound from the incoming train. Excuse me, sir. Can you explain what has happened? เกิดอะไรขึ้น I แล้ว don't ครับ know. ไม่รู้ It's เหมือ as น if กัน the train vanished into thin air. Holmes, say something. Quick, fetch a lantern and let us take a look. อ้าวรถไฟหายไปในอากาศ It's too งง dark. ดิ Only fog and rails, nothing else. There is no มี use แค่ in หมอกกับราง stumbling รถไฟ around here at night. We ไม่ will อยาก come มี back อะไร tomorrow. มันคงยากเกินไปที่เราจะเห็นได้ตอนกลางคืนพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูใหม่แล้วกัน เช้ามากๆวันนั้นรถไฟหายไปรถไฟล่องหนรถไฟปีสีคดีรถไฟปีสี Well, here we are again at Evesham Station. We have a full day ahead.
Let us begin our investigation. โอเคคือสถานีรถไฟเจ้าปัญ First of หา all, let us examine the area where the train disappeared. โอเคไม่ให้ดูข้างในนี้ให้ดูข้างนอกก่อนเดินมันหน้ารางรถไฟเลยรถไฟจะชนหรือไม่จำลองสถานการณ์ This is the place where we saw the train vanish last night. มีร่อง A รอย discarded item, possibly thrown from the train. Railway sleepers, nothing unusual. The rails have not been touched. There's nothing unusual here. There are no tracks or footprints on the ground. ไม่มีฟุตปรินท์เลย There are no signs to indicate that the train ran off the track, nor are there any other traces. There is nothing whatsoever. There are no clues. But then, a negative result is also a result. Oh, I see what you're getting at. No clues and you're smiling. ไม่มี Yes, ร่องรอย Watson, I do smile ทำไม on occasion. This Nah, you- mystery appears very promising. This investigation won't be simple. We shall require a map of the region. Perhaps the station master could lend us one. Find more information about Venice train locate map area Holmes, how is it even possible for a train to disappear? The rails have not been touched. There's nothing. ไม่ให้เดินออกไปก็ไม่ออกไปก็ได้แถวนี้เปล่าก็ไม่มีอะไรนอกจากร่องรอยตรงนี้ชัดเจนว่ารถไฟไม่ได้ตกราง หรือมันเป็นแค่เสียงหวูดรถไฟแต่ไม่ได้มีตัวรถไฟอาจจะเป็นการเมคการหลอกตอนนั้นไม่เกี่ยวใช่ไหมไม่เกี่ยวแถวนี้มีอะไรน่าสนใจไหมเป็นสถานีคุยกันในสถานีหน่อย Good morning. Allow me to introduce myself. My name is Sherlock Holmes, and this is my friend and colleague, Dr. Watson. Yes, I remember you. I'm Station Master Everett. You were here last night. So, ที่อยู่เมื่อคืน you were Mr. Holmes, the great detective. Will you be คือยอดนัก investigating สื what บคนนั้น happened? I shall indeed. It is extraordinary that an entire train could disappear like that. And to think of all the poor people inside it, the passengers, the driver. ลุงมีไฝไฝไม่มีอะไรอะไรเกรย์แฮร์ผมขาวแล้วแก่แล้วลุงน่าจะอยู่มานานปีตาสัญลักษณ์ Honorary Bridge แคนเซอร์เปื้อนแต่งงานแล้ว Could you please give us any details about the train? Well, there was nothing so very special about it. At least not that I can recall. My memory's not what it used to be. However, if you need it, you can have the train composition report. It's inside my office. Railway map
I would be glad to have a detailed map of the local railway district. But of course, please, take the one that's pinned inside the waiting hall. See you later, my good man. Holmes, how is it even possible for a train to disappear? Railway post bags. This part is probably from a locomotive. An old locomotive bell. This part is probably from a locomotive. This place serves as a storage area for the station. There was a building here not so long ago. But I don't understand, Holmes. Why would anyone destroy the shed in such a manner? It was disassembled in great haste. It is most odd. Traces. Let's take a closer look. Nothing interesting here. Nothing interesting here. Nothing interesting here. The distance between the tracks is about 6 feet 7 inches. The vehicle would have been heavy, as these tracks are quite deep. These traces are relatively fresh and were made by a large truck loaded with materials.
This road should lead to the town of Evesham. The whole trip. A telegraph. A new telegram. I think we should meet this Mr. Robinson. Here is the train set. According to the train composition report, there was a special wagon. What does that entail? That's a highly secure car, ordered by a private party. It is generally to carry something of value. Those wagons have iron walls, you know, without any windows, and they're fitted with a complex key lock. That is important information. Do you know what was inside this particular wagon? Certainly not. No, that's private, and it's not my responsibility to allot the wagons to whoever. It appears that there was a small warehouse near your station and that it was disassembled. Why is that? It was burgled overnight about 2 weeks ago. The police have already started their investigation, but I doubt that they'll find anything. What was inside the warehouse? Nothing of value. A few 100 feet of standby rails and some spare railway parts. But it wouldn't be easy to steal all of that. Why would anyone want to? See you later, my good man. The whole train just...
This road should lead to the town of Evesham. Holmes, how is it even possible? The entire train. An old locomotive. This part is probably from a locomotive.
But I don't understand, Holmes. Why would anyone destroy the shed in such a manner? But I don't understand, Holmes. But I don't understand, Holmes. Why would anyone destroy the shed in such a manner? The entire train has disappeared. It's a disaster. A telegraph. There are no tracks or railway. The rails have not been touched. Railway sleepers. Nothing unusual.
the entire train has disappeared. Railway post bags. A telegraph. A telegraph. A te- This map will be useful. Holmes, how is it even possible for a train to disappear? Was there anything exceptional about any of the passengers aboard the train? What do you mean? Like officials? I wouldn't know. Oh, but now that you mention it, yes, there was something. There was a message from Bridlington station saying that the train had been delayed because of an issue with the passengers. What kind of problem that they didn't say? That is interesting. You mentioned a problem at Bridlington station. I should like to visit this station. Could you mark it on the local map? Of course. It's a suburban railway station. You might take a cab there. See you later, my good man.
Railway post bags. This is an absolute scandal. It's always the same with these rail companies. No respect for the customer. Please calm down, sir. What is your concern? Concern? What is my concern? I'll tell you what my concern is. Last night I were on the train as usual with my colleague, heading home. Then along came this ridiculous ticket inspector, who started arguing that our tickets were invalid. He made us get off the train, and he was extremely rude about it. Were you aboard the train that vanished last night? Yes, I heard that it disappeared. But I don't care because we would have stopped before then anyway. Our tickets were valid and no doubt about it. And then, to top it all, the ticket inspector pushed everyone else out too, except for a bunch of rich. Well, because their type don't need a ticket. Can you recall anything more specific about this fortunate group? Well, yes. They were all foreigners. Spanish-looking toffs with snake eyes. Goodbye, sir. Good day to you, sir. Good day. To whom am I speaking? My name is Sherlock Holmes, and this is... Are you a representative of this damned railway company? Because I have a complaint. We are not from the railway company. We are... Well, in that case, Mr. Shamrock Flomes, please excuse me, but I'm not in the mood for idle chit-chat at the moment.
You must be Mr. Robinson, is that correct? Yes? I am leading the investigation of the disappearing train. It would help if you could answer my questions. Ah, well, all right. I have nothing to hide. I presume it was you who placed the order for the special wagon. Yes, it was to transport my valuable prototype safely to London. My prototype is a revolutionary device. It is capable of producing electricity. I'm a businessman and an engineer. I had already found several potential customers for my invention, but I was very optimistic about the directors' board who were travelling on the train last night. You mentioned a director's board. Which company do they own? The Chilean Barcazas Company. I had made an appointment with them. Now they are lost, along with the train and my prototype. What do you know about the Barcazas Company? It's a large South American company. They showed a great deal of interest in my prototype, and they seemed wealthy enough to do business with. This revolutionary machine of yours, was it very valuable? For God's sake, sir, it is priceless. It could change the world we live in, and yet I was selling it for almost nothing. I am a humanitarian, you see. I do not know if I will ever be able to get over this disaster. I cannot believe that it disappeared with that damned train. Mr. Robinson, could you please clarify? Were you traveling alongside your prototype? Yes, I was. But I had to step off the train. And all because of this stupid station master. I received a telegram declaring that an important person, a Mr. Bromsby, wished to see you in the waiting room. I merely informed you of this. Mr. Bromsby is a wealthy gentleman. His interest in my invention was truly unexpected. So yes, of course, I agreed to see him. Unfortunately, he wasn't there. I thought perhaps he might have been delayed, so I chose to wait a while. But despite my requests, the train left the station without me. Absolutely unacceptable. The timetable is strict. We cannot wait any longer. The regulations require the train to be on time. You are an idiot. You will pay for it. I will sue you. The ticket inspector forced all the passengers from the train except for the directors of the Barcazas Chilean Company. Good day to you, gentlemen. How may I help you? Good day to you, sir. My name is Sherlock Holmes. I am investigating the unfortunate disappearance of last night's train. I see. I'm Station Master Bertram, but my supervisor has not informed me about this. I do not know if... Do not worry. I have only a few questions. Station Master Everett from Evesham told us that you reported a problem with some passengers last night. Indeed. This train is a regular line for those who work at Nottingham. But yesterday, everyone was asked to get off the train here at my station. I've no idea why, and it delayed the train. But the worst of it is that now I have to deal with two furious passengers who are complaining about the company's service. They stayed here the whole night, but people do not usually pay much attention to the regulations, you see. There are very strict and clear rules. Paragraph 234 of Article 2G-43 states that in the event of a complaint, you must... Yes, thank you. I understand. Apart from the passengers disembarking, did you notice anything else that was unusual last night? I did, and I mentioned it in my report to our higher management on the matter. What was it? Sorry, but I can't tell you. The station master's reports are confidential.
Confidential, you say? How long have you been working here? I've worked here long enough to be quite capable of managing a railway station. Let me speak frankly, Mr. Bertram. Your age and your lack of confidence in your position are quite apparent. You cannot deny that you have only recently completed your studies. I was at the top of my class. Listen here, young man. I am aware that you wish to protect yourself behind all these regulations, but I represent the law. And you are obstructing the investigation of an important case. I would suggest that you cooperate with Mr. Holmes. Think of your career. Ah, that is... well, I'll tell you everything. First of all, I scolded the ticket inspector, for it was he who asked the passengers to leave the train. It was not his right to do so. He was very rude. And then, later on, I received a most peculiar telegram from my colleague at Chesterfield Station, the next stop along the line. What did the telegram say? Well, that was the peculiar thing. It was almost unreadable. It was full of errors and awfully vague. It was hard to understand if the train had correctly passed that station or not. You can read it for yourself. We ought to visit Chesterfield Station. We need to confirm if the station master saw the train or not. The insurance policy for Robinson's machine. A significant sum. A telegraph. Don't touch anything, please. According to this document, you have insurance for your prototype. Oh, thank God. Where did you find it? Near the telegraph station. I must have lost it when I tried to send a message, which I was prevented from doing. I apologise for that, but regulations state that public access to the telegraph is strictly prohibited. Upon my word, you keep on digging that hole of yours. You have no idea who I am. I see that you kept your gripsack with you. Why don't you leave it in the luggage room? I've had other things to think about. I lost my prototype. And this idiot station master just stands here doing nothing to help. Oh, but... Well, that won't do at all. Station master, I believe that the regulations state that any passenger luggage should be taken to the luggage room. I'll do it right away, sir. Sorry, sir. This Robinson is quite a character. We should learn more about him.
This gripsack belongs to Mr. Robinson. I think we should open it, Holmes. This is what they call force majeure. I'll keep watch. Of course. Look, Watson, a bundle of contracts. Very suspicious. We should study them carefully. An exclusive sales contract. Mr. Robinson is the seller. Yet another exclusive sales. Mr. Robinson is the seller. Yet another exclusive sale. Mr. Robinson is the seller. Yet another. Mr. Robinson is the seller. Well, it is very clear that this Mr. Robinson received prepayments from various people for his machine.
It's a scandal. An absolute outrage. I will not move from here until I receive my refund. Don't. The entire This bin is full of empty bottles. A fishing advertisement. I had thought that all station masters knew the Morse code, but apparently not. How could he fall asleep at work like this? Excuse me, sir. Wake up. Ah, his breath. He must have swallowed half a distillery. And that explains the how. By his sleeping off the alcohol, you mean? Wake up, please, sir. What? The 18 hours 72 train has arrived? Good day to you. We are investigating the disappearance of last night's train, and we should like to ask you a few questions. Were there any passengers who got off that particular train at your station last night? No, nobody, it seems to me. Although I did not leave my office, so... No doubt you were very busy. You don't say. You can't ever get any peace around here. Now you have to send a telegram each time a train arrives and departs.
Station Master Bertram from Bridlington showed me a strange telegram that he received from you last night. It concerned the train, but it was barely comprehensible. What? He's a fastidious little twerp, that Bertram. I remember everything quite clearly. It was late, and I was tired, but I did my work. So what? There's no need to be so petty. You were not tired, you were inebriated. Tell me the truth now, or I shall not hesitate to document your state in my report. My friend means that you will end up by being sacked from your position. All right. So I was drunk. I don't remember all of yesterday, to be truthful to you. Please don't go harsh on me. Holmes, this man has consumed a considerable amount of alcohol. He's not entirely helpless yet, but... It will not be long before he is. Obviously, his testimony cannot be trusted. There is no sense in asking the station master to open it. We shall have to pick the lock. Railway post bags. These tools were used quite recently. They are still muddy. We should ask about them. A handcar wheelbase. Interesting. It appears that elements of the same construction were scattered everywhere. Watson, please tell me, do you believe in magic? Of course not, Holmes. Then you are of the opinion that a train cannot simply disappear. Well, we both know that that is obvious. Why are you asking such peculiar questions? A little patience, Watson. You will understand my point quite soon. So, are you quite certain that you saw the train at Evesham Station? Yes, of course. We saw it coming. The headlights, and heard the whistle. But that is it. We didn't see the train itself. But... Oh, Holmes,
I'm a little confused. I should use the appropriate object here. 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 I should use. I should use. I should use the. I should use the. So, now here we have the fake train that we saw approaching Evesham Station last night. Doesn't look much like a train to me. Be patient, Watson, I haven't finished yet. Try using your imagination. Our train requires only a headlight and a steam whistle. We need to attach a headlight and a steam whistle. We need to attach a... We need to attach a... We need to attach a... We need... We need... You have quite a number of dirty tools lying around here. Ah, yes. Well, thank you for reminding me. I should clean them. Although,
Might be easier to put them outside. Seems it might start raining soon. I meant, what were they used for? Some workers come here and borrowed them from me. They wanted to lift the edge of the railway to one of the stations on the line, so that the water wouldn't come in too close. Who were these workers? Well, they didn't seem to be from the company, but they was fine lads. They invited me to share a drink, and whatever it was, it had a kick to it. They wasn't English. No, I don't believe so. But see, they knew just what a man needed to brighten up his dull evening. I'm all... Ah, A telegraph. I'm always wondering what's on your mind, Holmes. The entire train has disappeared. It's a disaster. And oh, this. And Don't touch anything, please.
We need to attach a headlight and a steam whistle. The headlight is attached. The steam whistle is now connected. Holmes, what can we do to make the steam whistle work? It is elementary, my dear Watson. We shall need a fire extinguisher. Now let us see what we have here. First of all, let us pump the pressure inside the extinguisher. First of all, let us pump the pressure inside the extinguisher. The steam whistle is ready to be used. Watson, I do believe that we have created an exact replica of the train that vanished in front of us last night. The criminal mind can be most inventive. I am somewhat in awe. So such a thing is possible. If someone went to all the trouble of creating this fake train, then it was surely with the intention of stealing the real one. Ah, Watson, you should not jump to conclusions. In fact, this does not tell us very much at all, except that the train did not evaporate into thin air. Although you half suspected it. Ah, at any rate, we now need to find where the real train might be hidden. I suggest we use my archives to find a more detailed map of our surroundings. Well, I hope that justifies our having to load your massive archive suitcase onto the cab. It made us extremely unpopular with our driver.
ก็ว่าแบบเอ้ยตอนอยู่บ้านเว้ยมันก็มีเอกสารใช่ปะมันก็ค้นหาเอกสารได้เอกสารส่วนตัวแล้วคือไงแล้วคือพอมานี่ปุ๊บก็ไม่มีเอกสารไงคือของนางอยู่นี่ติดหลังรถมา Now we have two maps. We must combine them properly. ปวดอะไรเดี๋ยวเสิร์ชโอแมปNow we have two. move นี่ Here it is. There is a side branch to the railway. Its first switch is located between Bridlington and Chesterfield stations. There is one more station to be visited. It is located between Chesterfield and Evesham, and there should be a side railway to the nearby quarry. There is a small section of a railway at the end of Evesham station. Oh ได้สเตชันเล็กๆเพิ่มอีก2-3 แห่งไปสำรวจโอ้ยหาแทบตายอยู่หลังรถม้านั่งรถม้าวนไปวนมาอีบ้าอยู่หลังรถม้าโอ้อีกแล้วไอ้ต้าหัวเราะเลยหาไม่เจอจริงๆอ่ะมันสั่นดิเกะกะดิไม่ช่วยบอกเลยว่ามันอยู่หลังรถม้าตายเลยนี่ใครปะเนี่ยนี่ตัวละครใหม่ A funny character. He looks anxious. And he is not an Englishman. ไม่ใช่คนอังกฤษนะครับใช่คนงานคนนั้นหรือเปล่าซิงก้าใหม่ๆเอามาดมThis scent is familiar to me, but in order to recognize it, I must combine my associations into รู้แหละว่าจะให้เป็นรูปหมวกอ่ะโอเคใบไม้ a greenish-brown cigar with a strong aroma, a hint of peppermint. Ricardo. You already know the name of this man? Holmes, you amaze me. No, Watson, I refer to the cigar. It is a Ricardo Turrent, a Mexican cigar of an excellent quality. Quite an expensive one, too. เป็นเม็กซิกัน This ashtray is full of ash and cigar stubs. Apparently, there was a conflict between the Mexicans and the Chileans. A greenish-brown cigar with a strong aroma, a hint of peppermint. These ashes and cigar stubs are similar to the one that we found on the floor. Some of the stubs were recently smoked. There are others that appear fairly old. That means that the fellow spent several days here.
Judging by his clothes, he's hardly a traveller or a tramp. Well concluded, my dear fellow. A man who smoked the Ricardo brand of Mexican cigar spent several long days at Doncaster Station. สูบอยู่นานมากใช้เวลานาน This ashtray is full of ash and cigar stubs. A fake train. Ha! What a clever and devilish trick. Newspaper articles on horse racing. Hurdle, steeplechase and flat racing. He is a true enthusiast, Holmes. News Newspaper Betting Well, slips for horse racing. Betting slips. เจ้าหน้าที่คนนี้เล่นม้า A telegraph. A ฟังจะฟังกดม้ายังไม่ทั่วครับ บอกว่ายังไม่ทั่วอ๋อด้านหลัง The sums are quite impressive. It can be an expensive vice. This man had probably used all his savings. Holmes, look. There's a flooded area over here. I believe that the flooded area might be worth checking. ไปดูกบ ไปดูกบ ไม่เห็นมีอะไรเลย Good day to you, sir. My name is Sherlock Holmes, and this is Dr. John Watson. We are investigating the case of the vanished train. Is that so? Well, good day, gentlemen. I am Mr. Duff, the station master of this station. I'll be happy to help you in any way I can, but there's not much that I can tell you about last night. แปลว่าอะไรวะไม่ใช่ซิ่งบอททอดกระดูกหาย แต่งงานไหมโสดอ๋อ ไม่โสดอ๋อ มีรอยแหวน อาจจะโดนเมียทิ้ง เท้าเหรอ ไม่ใช่กระเป๋า ไม่มีนาฬิกา It appears that you may be at risk of some flooding along the line here. You mean that the whole bloody lake is at our feet? Quite so. But it is strange, because according to my map, there should be a quarry here, and behind that, the lake. How should I know? I only arrived here a few months ago. And where did you work before that? Well, I was working in Nottingham, but I asked for a quieter place, so they transferred me here. Life is cheaper. I can't really complain.
Did any passengers leave or board the train last night? No. I saw no one as usual. I reported the train's passage by telegraph. Just the same as all the other nights. I observe that you are a gambling man, Mr. Duff. You had hoped that your relocation to this small town might have helped ease your addiction, but it was not to be. I beg your pardon? Addiction to what? We found a number of horse racing tickets inside your office. Well, well, we all have our weaknesses. An expensive obsession, surely, for a station master. It is none of your business. I occasionally attend the races with my colleagues. And anyway, that's my private life. There was a gentleman of Mexican origin, I believe, in the waiting room. Did you notice him? What? A Mexican? Here in the back of beyond? Are you quite sure about that? Goodbye, sir. It is obvious that we cannot inspect the quarry. Instead, we can check the beach area around the flooded lake.เห็นดูอะไรได้เลยทำไงดีอะวะสันอยากลงไปดูแต่ดูไม่ได้อะอันนี้เป็นทางที่เราออกมาเมื่อกี้เนี่ยไม่น่ามีอะไรเช็คก่อนต้องไปเช็คตรงบีชนู่นเลยครับไกลมากมีให้เช็คเยอะเลยพอมีให้เช็คปุ๊บมีให้เช็คเยอะเลยเราโอเคไปบีชก่อนHere we are at the beach that is located near the quarry and Doncaster. These traces were made by a carriage. Look. มีร่องรอยวัดสิ Nothing interesting here. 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 กูต้องวัดยังไงนะ Nothing interesting here. Nothing interesting here. The distance between the tracks is about... The vehicle would have been heavy, as these tracks are quite deep. The vehicle... The vehicle... มันไม่ครบมันเฮฟวี่ใช่ The vehicle pressed this stone into the ground. It would have been quite heavy.
These traces are relatively fresh and were made by a large truck loaded with materials. The traces found at the disassembled shed near Evesham and at the lake were from the same vehicle. รถไฟโยนน้ำหรอวะ This place was abandoned fairly recently. Observing the coastline and the moored boats, we are able to see that the lake's water level dropped. The lake has flooded the quarry. The dam was probably breached. น้ำลงทำไมน้ำถึงลง ไม่มี คือมีอะไรมาโดนโยนทิ้งน้ำแน่ๆรถไฟมันทิ้งน้ำเหรอวะทำลายหลักฐาน A fake train. Ha! What a clever and devilish trick. Set the beat area น่าจะยังมีอะไรอีกสักอย่างนี่ไง An advertisement for lake cruises. เคยมีเรือใหญ่อยู่ มีโอกาสที่จะเป็นเหมือนบรรทุกรถไฟทางเรือ บรรทุกรถไฟผ่านทางเรือเอาเนี่ย A label with the name Las Zarpas. โอเคผ่านแสดงว่าเก็บหมดแล้วไปได้ โอเคมีต้องไปสืบคนด็อกิเมนต์วสันต์วิ่งอยู่กับที่ My Las Paz 1884เดี๋ยวนะ เราไปดูปีบนป้ายไอ้นี่ก่อน ไม่งั้นจะเสิร์ชยากไม่มีปีว่ะ Boat trip attitude an advertisement for lake cruise. ไม่มีบอกปีซะด้วย ไม่มีอะไรที่บ่งบอกปีชัดเจนนะ An abandoned gypsy caravan. ยิปซีคาราวานอาร์คิเทค
The heavy food transportation level overship electric service. Here it is. โอเค เป็นไอเทมที่ใช้ขนส่งแน่นอน Mexican hand leg transport something very heavy ใช่ กูอยู่ไหนเนี่ย ไม่เหมืองนั่นหรอ This road should go in the same direction as the railway. ไถไปเรื่อยๆ ต้องเจออะไรบางอย่างบ้างเนี่ยที่นี่น่าจะยังไม่ใช่ทำไปนี่ก่อน ยังไม่ครบ It's my Doncaster rail station subject to detail cool. It's my side railway beach and lead police station between Chesterfield and Assam Beach and Wigan Railway Service อ๋อ เราต้องไปเทส เดี๋ยวนะถ้าเราต้องไปเทส เราต้องไปเอาไอไอไอที่เราทำไว้ก่อน ใช่ไหมถ้าเราจะต้องไปเทสแล้วก็ต้องไปเอาไม้โยกรถไฟปลอมที่เราทำไว้ก่อน เอาไปไม่ได้เว้ยนึกว่าเอาไปได้ แค่ให้กูเทสเฉยๆดีกว่าถ้างั้นแบ่งของมายังไงก็เป็นแค่การสำรวจเฉยๆกันเนาะขอสำรวจที่นี่อีกทีแล้วกันจะที่สับรางรถไฟอะเนาะใช่ไหมน่าจะหมายถึงให้เราตรวจสอบ This railway branch should lead to the quarry. The switch is rusted, but it still works.
The rail is rusted and looks old, but the railway is still usable. สามารถสับรถไฟให้มาลงที่นี่แล้วก็ลงน้ำได้น่าจะมีการลงน้ำจริงตรงนี้ Somebody stole the rail cover missing section of railway for the quality.ทีนี้ก็ไปอีกจุดหนึ่งตรงนี้เมื่อกี้ที่ไปมา Train could be suffered. Train cannot suck in the foot. Or rearrange the missing something. Train has such a folding quality. โอเค ได้เบาะแสมันละ The switch is rusted, but it still works. The switch is rusted, but it still works. The switch is rusted, but it still works. ก็ยังใช้งานได้อยู่เอ่อ คือรถไฟเนี่ยมีมาจากตรงนี้ใช่ไหมอาจจะถูกสับรางตรงนี้หรืออาจจะถูกสับรางตรงนี้ไอ้นี่เมาไอ้สถานีนี้เมาอาจจะเห็นหรืออาจจะไม่เห็นก็ได้Railway Bins Railway Service โอเคตรงนี้ยังตรวจสอบไม่ครบทางนี้แสดงว่าอันนี้ต้องเป็นสถานีอะไรนะ Notting Mile เมืองก็คือทางเข้าเมืองทางหินไปเมืองคือตรงนี้เลี้ยวนี่นี้อันนี้ตรงไปทางมันงงๆเว้ยNottingham Mile แต่
เวลาแต่ถูกแจ้งว่ารถไฟเลทแล้วก็ถูกเอามาเก็บไว้ที่เหมืองเนี้ยเหรออันนี้ก็คืออีกเคสหนึ่งกับอีกเคสหนึ่งคือพาลอยน้ำแล้วออกไปทางนู้นเลยบีชแต่ประเด็นคือต้องมีเรือแต่เรือกลับไม่อยู่ที่นี่ก็คือพาไปทั้งเรือหรือเปล่าที่แม่งโล่งมากอะตรงนี้คือถนนคู่ขนานสำหรับไปเมืองใช่ไหมไม่รู้กันวะด้วยตรงทางไม่เห็นมีอะไรเลยวะเบาะแส This suitcase contains my archives. We can mines. This is interesting. It would be quite possible for someone to redirect the train towards the mines. ไปเรื่อยเลย Here are the mines homes. They appear to be abandoned. The distance between the tracks is about 4 feet 8 inches. รอยไม่ตรง A lightly loaded vehicle came this way. รอยไม่ตรง Then a small vehicle with wooden beams went down this way. เป็นรอยเก่า This mine has completely collapsed, Holmes. It is curious, but to be truthful, I am not entirely surprised. It's difficult to follow you, Holmes. Empty place. Missing rail. Someone removed these screws, most probably to take down the rails. A few feet of the rails have been dismantled. มีคนเอารางออก จะพังไหมเนี่ยวิ่งเล่นแบบชิวมากเหี้ยเสียงยังหลอนเอาได้ด้วย
This box must be the safe. Let's open it. แงะอีกแล้วเรียบร้อยเสร็จจน The Mexican company Caracal and the Chilean Barcazas both want to buy the mines. I need more information. Perhaps Mycroft could help. Wow. We found this is safe company this put your own mind Saturday no fitting room Watson, it seems that both South American companies were involved in the purchase of the mine. The man at Doncaster who flared our approach, he smokes Mexican cigars. Perhaps... Yes, Watson. We should certainly speak with him. Okay แสดงว่าที่นี่หมดที่นี่หมดแล้วก็มาที่นี่ต่อไปคุยกับพ่อหนุ่มผู้สูบซิก้า somebody stole away food หรือ somebody into my เอาไปเก็บไว้ในเหมืองหรือรอยน้ำหนีไป ตอนนี้คือถ้าถามถึงรอยล้อเนี่ย แต่เดี๋ยวนะไอ้รอยล้อนั้นมันก็ไม่ได้แปลว่าเป็นรอยล้อที่ยกรถไฟไปนี่จริงไหมก็มีความเป็นไปได้หลายอย่างอาทิตย์ที่แล้วลงคลิป YouTube เหรอ ก็ไม่เชิงว่าตัดหรอกค่ะ ก็ประมาณนั้นแหละ ก็ตัด ก็แคปตัดนิดหน่อยๆตัดในทวิตนี่แหละ ตัดแบบง่ายๆ แค่ตัดแปะเลยอะไม่มีแบบแรงสิ้น Please, sir, we would ask you not to leave. We have some questions. Are you the police? No, we are employed by the railway company. We are collecting witness statements about the train that disappeared last night.
Lo siento, I'm in a hurry. Really? It seemed that you were waiting here for someone. Could you tell us if you were at the station last night? No, I just arrived from South America. A formidable journey, no doubt. Which country are you from? De Chile. ดูสิรอยเหี่ยวย่นไฮสมาร์ทโค้ดชุดเท่สตองบิลดิ้งแมทเทียลอาร์ตเนี่ยนะสีเหรอExpensive cigar. Chile? But you are Mexican. No, you are wrong. Why would you think I'm Mexican? Your cigar. Because of your cigars. See, cigarrillos. So what? Those cigars are the Ricardo brand, from Mexico. It is quite impossible to find them anywhere but there. Pero not your business. I don't suppose that you are on vacation. What business brought you here? I was to meet my fellow compañeros, who were due to arrive yesterday. They were on that damn train. I will stay here and hope that the authorities find them, or their bodies. It's now my responsibility to repatriate them. Who authorized you to do that? The company I work for. Could you tell me the name of the company? It's not your concern. And what is your name? Enough questions. Buenas tardes. เหี้ยไปละเพน Not a very friendly man, and he is lying. He said that he just arrived, but we know that he has been here for several days. คลิปที่ตัดวันนั้นเป็นตอนจบมั้งตอนจบ3แบบปิดจ็อบเกมนั้นไปแต่อีนักสืบหน้ามึนเนี่ยเหนื่อยจังเกมที่เหนื่อยมากแต่ก็มันดีนะแต่ก็เหนื่อยต้อง exam the railway station detail crew examine found out is possible high train here เอ้ยต้องไปมายังสำรวจไม่เสร็จที่นี่ก็สำรวจไม่เสร็จโอเคตรงนี้ยังมีอะไรอีกแต่ที่เราเจอมันเป็นฝั่งโน้นฝั่งนี้ไม่มีอะไรตรงนี้ไม่น่ามีอะไรอยู่ตรงนี้เป็น waiting room เอ๊ะเดี๋ยวนะให้ห้องนี้มันเป็นwaiting เหมือนกันมี2ประตูตรงนี้ที่สับรางมาเนี่ยมันเป็นรอยเหมือนวางแบบทางรถไฟต่อเช็คตรงไหนได้อีกวะ
ปกตินึกไม่ออกนึกไม่ออกถ้าเป็นเคสของการไปเก็บก็ไม่ใกล้เคียงเลย ยังไม่มีเหตุผลอื่นมาทำลายความเชื่อว่าเราลอยน้ำไปเดี๋ยวโอเคทางนี้ทางที่ย้ายรางมารางตรงนี้หายไปThis is an unusual kind of paper, stiff and dry. It was used for a specific purpose. Let us look inside. Sawdust. I am almost certain it is a... Watson, could you assist, please? Do you have your pistol? Good. Fire at this package. เชี่ยยิงปืนเหรอระเบิดเหรอ Dynamite.ทำไมมีไดนาไมต์ My close hide the train dynamite was used after train was moving inside มีความเป็นไปได้ My current with dynamite somebody want to post them into ก็มีความเป็นไปได้ทั้งคู่ตอบอย่างนี้ก็คือจะซัพพอร์ตการขนทางเรือถ้าตอบว่าลองดูนะมันขัดกันตรงไหนวะเอาไว้ก่อนแล้วกันถ้างั้นแสดงว่าการสำรวจของเรา discover more VEA company แต่เอารถไฟไปเก็บไว้ในเมืองทำไม This suitcase contains my archives. We can company สำรวจอะไรไม่ครบไว้ไอ้ตรงเนี้ยหาไม่เจอ
รวจอะไรไม่ครบอย่างนั้นเหรอ Railway post bags. ไม่ได้เข้ามาที่นี่ นี่ไง This post bag belongs to the station master. Corvell Agency Main London in reply your last warning letter เป็นจดหมายเตือน I need pay caught my debt ให้จ่ายหนี้ The station master appears to have found himself in some financial trouble. Darling, I should trust me this time shows more than enough money repay house of the money for all you this. มันติดหนี้ติดพนันไง Train press weather station master reporting train never pass license fail report น่าจะใช่ น่าจะโดนซื้อตัวได้ เดี๋ยวนะ Use the telegraph to discover more telegraph เหรอ about WEA Coal Company telegraph telegraph คืออะไรวะ This suitcase. Discover more about this company.
I will not move from here until I receive my refund. Don't touch anything, please.ฉันต้องไปทางไหนต่อดีล่ะเนี่ยเทเลกราฟนี่คืออะไรอะมันบอกให้ use the telegraph อะแต่ telegraph คืออะไรอะ โอเคถึงเวลาในการนั่งรถม้าไปมาๆอีกแล้วครับท่านเพราะไม่รู้จะไปทางไหนนะ deduction กับใช่นี่ไหมเทเลกราฟไม่ใช่ เดี๋ยวนะเทเลกราฟSherlock talent switch character runs imaginations ไม่ใช่เทเลกราฟแปลว่าอะไรอ่ะเอาจริงๆ ฉันไม่เข้าใจคำว่าเทเลกราฟขอ Google แบบtranslated เทเลจีโทรเลขเหรอเดี๋ยวถ้าโทรเลขก็ต้องไป This suitcase contains ต้องไปที่สถานีใช่ไหมกราฟ G ใช่ปะที่โทรเลขเทเลกราฟโทรเลขมันก็ใช้ของสถานีไหนก็ได้เพื่อที่จะส่งถูกไหมนี่ไง I asked Mycroft to find out some information on the WEA Coal Company. Here is his reply, and it is an interesting one. There are two company
Chilean Barcaza and the Mexican Caracol both once purchased the WEA coal mine in Mexican Caracol. Australia has expressed an deal as prepare on the paper. However, groups by their influence connection many deal of mine. Mexican Hill no gratitude exceeds the current business is business after all ก็เป็นแค่ธุรกิจของเขา G R U D E หยาบคายไม่หยาบคาย No good ไม่ D G E นะคะความแค้นไม่มีความแค้นเม็กซิกันไม่ได้มีความแค้นไม่ได้มีความแค้นมันก็แค่ธุรกิจไม่ได้มีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรนั่นเองมี2เวอร์ชันกับอันนี้อีกอันหนึ่งก็คือเม็กซิกันมีความแค้นโกรธที่ Coracle Company ทำกับเซลล์เทน Mexican Trap Stay on the train and display controller remote or open its phone for Mexican drone sharing businessอันนี้คือสรุปแล้วสินะก็คือ Rose have plan for the coal plant cover ก็คือไม่มีผล Lose the machine this disaster of my Robinson even he planned his fall he has lost far more than could grant this will not cover the total cost of the reaping a loss of easy money thanks to the mother Victim คืออะไร V I C T I M เหยื่อ Mr. Branson เป็นเหยื่อกับ Mr. Branson มีแรงจูงใจ
จะเป็นแรงจูงใจมากกว่ามันกวนตีนอะแต่ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะ Children bus company returned control remote on the train exit of Chile. Change station bring station master let's repose. Somebody stole real or real. The malware was high train dynamite used train move inside. The malware with dynamite somebody want to cross them. อ้าวอันนี้เปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนทุกอย่างเลย เมื่อกี้ก็เป็นอย่างนี้หมดอืมเหมืองนี้ดูไม่น่าจะเก็บรถไฟได้เลยอะแต่อาจจะเก็บได้ก็ได้นะถ้าเม็กซิกันไม่โกงถ้าเม็กซิกันไม่โกงถ้าเม็กซิกันไม่โกง make train minutes in order still for Mr. Robinson ไม่ใช่ งงเลยมึง อ้าฮะอันนี้แก้ไม่ได้คือtransport something heavy เวอร์ชันใหม่ สายใหม่ the train still เกิดใหม่ Insurance for the type ตอนนี้มี ความจริงสองแบบ คืออีโรบินสันจ้างขโมยของเลยจ้างเม็กซิกันเนี่ยขโมยของอีกแบบหนึ่งคือเม็กซิกันมีความแค้นก็เลยมาขโมยแต่ถามว่าแค้นอะไรอ่ะแค้นที่เหมืองถูกขายอะไรเงี้ยเหรอก็ไม่น่าใช่แต่เหมือนอีโรบินสันไปจ้างทางฝั่งนี้มากกว่าหรือเปล่าดิวบิสเนสกันเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีความจริงส่วนไหนที่ดูไม่ใช่มั้งอ่ะอันนี้คือ
train cannot sustain the full quality เพราะว่า old railway หายไปบางส่วนมันtrain because start the full qualification train station bring ไม่อันนี้ต้องเป็นอันนี้ miss train never pass though Chesterfield Station รถไฟไม่เคยผ่าน Chesterfield Station เพราะมันเมา Send report บางคนขโมยรางรถไฟSomebody stole the rail to the over the over missing section or rail Somebody stole railมีความเป็นไปได้ก็คืออาจจะขโมยจากเหมืองไปต่อตรงทางน้ำก็ได้หรือจะขโมยจากทางน้ำไปต่อตรงทางเหมืองก็ได้ดังนั้นเรื่องการขโมยรางรถไฟก็น่าจะเกิดขึ้นจริงแต่ว่าจะเกิดตรงโซนไหนก็ไม่ชัวร์ Where high train dynamite used after then move inside มีการจุดระเบิดหรือเพื่อปิดหลังจากเทรนเข้าไปข้างในหรือแค่ปิดเฉยๆบาคาซ่าคอมพานีเวอร์อินเตอร์เนลเลกเทรน the controller remoteอันนี้เลือกเรียนสิ่งนี้เยี่ยมีความเป็นไปได้3แบบแล้วตอนเนี้ยก็คือเดี๋ยวนะไม่ได้อะต้องไปดูแวดล้อมก่อนอะเดี๋ยวนะงงแป๊บนึงนะคือเป็นไปได้หมดเลยงงเดี๋ยวนะแต่ถ้ารถไฟเข้าไปในเหมืองเข้าไปทำไมวะตรงนี้เหนือใต้ออกตกข้างหลังเรานี่คืออะไร
ข้างหลังเรานี่ต้องเป็นข้างหลังเราเนี่ยต้องเป็นทางนี้ถูกไหมทางนี้แล้วก็เป็นทางแยกซ้ายขวาเดี๋ยวนะหนองน้ำทำไมตรงนี้เป็นหนองน้ำอ่ะมันเป็นทางสามไม่อันนี้คือเราอยู่ทางนี้อันนี้ถนนธรรมดาอันนั้นไม่ก็คือถ้ารถไฟมาทางนี้มันก็จะเลี้ยวเข้านี่เลยจะไม่ผ่านอะไรทั้งสิ้นกับอีกเวอร์ชันหนึ่งรถไฟผ่านสถานีนี้แล้วมาเข้านี่แห่งน้ำปุ๊บข้ามมานี่แล้วก็หายไปอย่างไรร่องรอยต้องดูแรงจูงใจอะแรงจูงใจบาคาซ่า and the Mexican Oracle บาคาซ่าเนี่ยเป็นบริษัทรถไฟถูกไหมแล้วก็ Oracle เนี่ยเป็นบริษัทของเม็กซิกันตั้งใจจะซื้อเหมืองอย่างไรก็ตามบาคาซ่ากรุ๊ปaid by their information connection aid AID ED ได้รับความช่วยเหลือเดี๋ยวนะแบบไม่ใช่มี2บริษัทที่อยากจะซื้อเหมือง Google Translate อย่างยาวเลยไม่งั้นไม่เข้าใจก็คือเม็กซิกันอยากได้เหมืองแต่ว่าไม่ได้ครับเพราะว่าเส้นของบาคาซ่าแรงกว่าอันนี้ไม่มีอะไรเป็นจดหมายเกี่ยวกับการติดหนี้เฉยก็ new security instruction Google Translate เนี่ยช่วยท่านได้คำแนะนำใหม่สำหรับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกคนเราแจ้งว่าไม่มีตัวแทนของกลุ่มจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงฟรีนับจากนี้บริษัทเป็นเจ้าของเหมืองในอนาคตจากนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกับตัวแทนใดๆยกเลิกสัญญาซื้อขายเบื้องต้นก็คือไล่ที่เลยพอแม่งซื้อได้เหมืองปุ๊บไล่ที่เลย
ซับซ้อนดีนะเรื่องนี้เรือบรรทุกลัสซาปาสเป็นผู้นำด้านการขนส่งสินค้าหนักลัสซาปาสเป็นของสมาคมคาราโคของเม็กซิโกซึ่งครอบคลุมการขนส่งการบริการด้านไฟฟ้าและเหมืองแร่คือถ้าเกิดว่าเป็นความแค้นของเม็กซิโกอ่ะจะต้องลงเรือปะมีความเป็นไปได้ว่าจะต้องลงเรือเพราะเป็นของบริษัทคาราโคเพราะว่าเหมืองอะโดนไล่ที่ออกมาแล้วมีความเป็นไปได้สูงอันนี้คืออะไรวะทูมาร์บิสันอัตโนมัติโคเวอร์เปอร์เซ็นต์ value maximum cover 50,000 one year อันนี้หนังสือสัญญาไม่น่าจะมีอะไรเวลาตารางเวลารถไฟเดสการ์ดstation Robinson locate at Mission Station เหมือนส่งข่าวบอกsmall truck with a base round trip เดี๋ยวนะ warehouse near empty trash left by rush track this weight around 6-7 most likely สงสัยว่ารถไฟมันมาจากทางไหนกันแน่ train delay master message on train delay some issue with ใช้เวลางงนานหน่อยนะหัวหน้าสถานีอีสต์แฮมได้รับข้อความแจ้งล่าช้าของรถไฟเนื่องจากปัญหาบางประการกับผู้โดยสารสถานีวิชลิงตันโอเคแสดงว่ารถไฟวิ่งจากนอตติงแฮมวิชลิงตันตรงนี้มาถึงตรงนี้แต่ตรงนี้บอกว่าดีเลย์แต่รถไฟปลอมอยู่ตรงนี้แล้วก็แกล้งทำเป็นรถไฟมาตรงนี้มีความเป็นไปได้ว่าไอ้นี่เมาส่วนไอ้นี่แกล้งเป็นติดหนี้ก็เลยแกล้งมาทำเป็นรถไฟอยู่ตรงนี้แล้วก็แอบเอาไปเก็บตรงนี้ขณะที่ไอ้นี่เมาโดนมอมเหล้ามอมเหล้าอีตานี่โดนมอมเหล้าอันนี้อ่อนก็เลยงงมาคาซ่าคอมพานีมาคาซ่าเนี่ยงงมันเป็น security ของรถไฟถูกไหมกรรมการบริษัทเขาได้อยู่บนรถไฟหลังจากสถานีบริการขณะผู้โดยสารอื่นๆถูกถอดออกอ๋อ
แค้นแล้วล่ะถ้าเกิดว่าบาคาซ่ายังอยู่บนรถไฟส่วนอีโรบินสันเนี่ยแม่งสวย แม่งสวยคือมันสวยว่าแบบเฮ้ยกูไม่ได้ตั้งใจเว้ยน่าจะใช่น่าจะแค้นแล้วล่ะBurning Note เปล่าBurning Note เดี๋ยวนะ Burning Note Mexican and ชื่อ Burn Not Found into the Don't Capture เตือน Open Hall ความขัดแย้งโอเคสรุปเลยแล้วกันว่าความแค้นเม็กซิกันโกรธถูกโกรธแล้วก็อิตาโรเบนสันซวยเป็นเหยื่อโอเคแล้วก็บอดี้my train my train is move inside my somebody want to close them มันมีร่องรอยการขุดใช่ปะตรงนั้นมันเกี่ยวอะไรวะเดี๋ยวกดผิด Miss Train pass the Mister Station Never pass ใช่ Train never pass อันนี้ถูกแล้วอันนี้ถูกแล้ว Mexican had some heavy ใช่ heavy Microwrap high train dynamite use after train moving inside เพราะว่าผู้โดยสารและคนอื่นออกไปหมดแล้ว มีโอกาสที่จะเม็กซิกันจะใช้เรือก็จริงแต่ว่าในเมื่อมันเป็นความแค้นเรื่องเหมืองก็อาจจะไปที่เหมืองก็ได้มีความเป็นไปได้ว่าจะไปที่เหมืองมากกว่าแต่เรือก็เป็นเรือเม็กซิกันแถมมีร่องรอยว่าน้ำลดต่อผุดรอยล้อหรอก่อนหน้านี้มีคดีขโมยใช่ไหมแต่หลังนั้นพูดว่าอะไรวะไดอันล็อกแต่ลุงคนแรกอะเดี๋ยวนะ Train detail map real
nothing of value a few 100 feet standby rail and some spare railway paths but it wouldn't be easy to steal all of that. Why would anyone to ขโมยน่าจะเป็นเรือมากกว่าเพราะหลักฐานการขโมยเนี่ย standby rail and some spare railway เนี่ยน่าจะเรือน่าจะไปทางเรือมากกว่าถึงแม้จะแค้นเรื่องเหมืองแต่ก็น่าจะไปทางเรือมากกว่าตามหลักฐานที่มีนะอาจจะปิดเหมืองไว้เพราะว่าแค้นที่แบบว่าโดนหนี้เหมืองก็เลยเปลี่ยน Somebody stole railway some cover missing train station never pass and pass cover fieldไม่ดิต้องอันนี้กดแล้วนะเอาเลยนะMexican indemnity total carefully planned murder the Mexican killed the Karen sunk in the train food quality high diagram the Mexican humanity toward the children has cost many lives. They must act quickly, contract less trade, and allow the police to perform their round and switch justice activities from organization service cannot be chain toolsไม่ไหวแปลเองไม่รอด Google เถอะไม่ไหวละอันแรก blind justice ความยุติธรรมไร้ค่าความไร้มนุษยธรรมของชาวเม็กซิกันที่มีต่อชาวชิลีทำให้ผู้เสียชีวิตจำนวนมากเราต้องรีบติดต่อเรสแตกและอนุญาตให้ตำรวจดำเนินการความยุติธรรมรวดเร็วไม่ได้มีความเสี่ยงที่เกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศอีกแบบ political game เกมการเมืององค์กรอาชญากรรมเช่นนี้ไม่สามารถเผชิญหน้าได้โดยตรงมันต้องใช้วิธีการที่ละเอียดอ่อนให้โอกาสมาครอฟในการแก้ไขข้อขัดแย้งแม้ว่ามันอาจจะยืดเยื้อและหันไปหาผลประโยชน์ของเขาเองคนตายไม่เยอะไม่ใช่เหรอเรื่องนี้มันเอาตายแค่คนเดียวก็คือเลือกอันไหนก็ได้
ยเลือกแล้วกู Then the case is solved, Holmes. What do you intend to do? Well, I shall require assistance for the arrests. There were accomplices. Ah, but I know that look. You have your own ideas. What are they, Holmes? On the one hand, we have the local constabulary and advice from our friend Lestrade. The problem we have there is that the authorities seem to be incapable of acting quietly. They rely on brute force. It could result in an international scandal. Our other option is Brother Mycroft and his tedious political games. He will locate the guilty parties without any trouble, but it will be a long and drawn-out process, and possibly with some compromise that will be to Mycroft's benefit. But I think I'd prefer to give Mycroft a chance. We should overlook our personal differences on this occasion. Let us go home, then. I'd like to begin writing a draft of this story. I did not say that we had finished here yet. Well, all right. What did I miss? Watson, we know that the Barkazas Company directors were drowned in the flooded quarry, along with the train and Robinson's prototype. But we still need to corner the guilty party. But how do you intend to prove... Oh, no. Please don't tell me we have to dive into the lake. You may rest assured that I have a far better idea. We have only to use our corrupt Doncaster station master as bait. He will unwittingly trap our Mexican friend. Of course, you already had a plan. I shall follow you, Holmes. Well, the case is solved, and we shall be heading home. May we have 2 tickets to London, please? Right away, wait a minute. You've solved the case? In a manner of speaking, can you believe that the rescue service miraculously saved one of the Chileans who were on board the train? The police have ordered his immediate escort to London on the next train. He pulled through, then? He's alive? Yes, by extreme good fortune. His condition is quite serious, and the method of transportation has its risk, but he will be held securely by the doctor and police officers. The gentleman carries some vital information on this case. I am sure of it. Ah, really? Your station will be famous, Mr. Duff. The journalists will be here before you know it. Goodbye, sir. Goodbye, gentlemen. เหี้ยกูผิดปะวะ sometime later อ่ะไอ้เหี้ยชัดเลย Gentlemen, you are under arrest. Caramba! You traitor! You double-crossed me! เหี้ยเดี๋ยวกูตกใจกูเล่นไม่ทัน ไอ้เหี้ยกูตายเดี๋ยวกูยิงไม่ทันกูยิงไม่ทัน How dreadful. 2 dead bodies. What a terrible ending to such a great case. There, my dear fellow. It is all right. You did your best. Mexican drama ชิลีจริงว่ะ เย้ฟาวครูทุกอย่างเลย แล้วก็ตอบคำถามถูกด้วย แต่ไม่ถ้าเรากดอันเนี้ยให้ตำรวจจับเลย
Then the case is solved. Well, I shall Ah, but I know that look. On the one hand, we have the local constabulary. The problem we have there is that the authorities seem to be incapable of acting. Our other option is Brother Mycroft and his tedious, but it will be a lot. But I think I'd prefer to give Mycroft a chance. We should over... Let us go home then. No, I did not say... Well, all right. Watson, we know that the Barkazas McDermott. Company directors were drowned in the flooded quarry, along with the train and Robinson's prototype. But we still need to corner the guilty... But how do you intend to prove... Oh, no. Huh. Of course you... Well, the case is solved, and we shall be... Right away, what? You know, the... Yeah, the... You go. เหมือนเดิมเลยครับ ถึงไหนจะติดหนี้ติดสินก็ไม่ควรตาย ต้องยิง เราต้องยิงสกัดให้ได้ ประสาน Gentlemen, you are under arrest. Caramba! You traitor! You double-crossed me! โดนแล้ว แล้วก็โดนจับ Good shot, Watson. I always knew you were a talented marksman. I didn't want another life lost in this case, Holmes. Oh Nee, my Lorry. God! I thought I was a dead man. You shouldn't be so glad about it. You'll be up before the judge. Your testimony will be of great importance to the investigation. I would remind you that your cooperation will be the best way to ease your sentence. By the way, Watson, would you be so kind as to give me some shooting lessons later on? Yes, but not in our sitting room and not with you wearing a blindfold. ไม่รีบจับ ไม่ได้ยีตตี้วู้สบายใจแล้ววันนี้ หมดเคส สบายใจ Because the location same way, people make same, people choice.